severo con hipertrofia de cornetes y prácticamente tenía la calidad de vida era muy mala, no podía dormir bien, no podía respirar bien, y por eso me decidí y vine a Respira Libre. Me hice la operación con el rayo láser, me cauterizaron los cornetes, ahora me siento muchísimo mejor, estoy respirando bien por ambas fosas nasales y me siento mejor. En general puedo dormir bien, siento que mi vida ha mejorado sustancialmente. Gracias.